Feliz anochi. Bon bini na otro edicion di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclay. Pa duracion di programa mi ta conversa cu mi invitado. Y manera mi a priminti bo e ultimo programa, a ta un placer di tin lere, mi a busca basta. Y por fin mi a gar'é. Anto mi ta contento di tin'é den mi programa. Mi ta cuminsa cu su nomber cu ya caba ta algo interesante. Este papia riba dje. Un placer di tin'é den nos programa. Manera mi a bisa bo, su nomber ta Anferney Emerenciana, e ta nada menos ku un captain di American Airlines. Dus esei no ta kiko ku ta, no djis un piloot, pero e ta kapitan di un avion, i ni no kualke avion, American Airlines. Meneer Emerenciana, mi mag yama bo Anferney, welkom den nos programa di awe. Danki Tito, danki bia mas pa e invitashon pa komparti un rato ku bo riba bo programa awe. Ok. Contento di tin bo kinan. Awor mi primer pregunta, den no sa si bai graba den programanan, pero ora mi tin un invitado pa di primer bia, mi ta hacia un very simple question. Ken e persona ta? E persona era por kis di bai conta algo di su parti di bida priva of e por bisa cu ta bai papia algo di su bida profesional y tin ta combina nan dos and then we have the best of both worlds. Dus ora mi haci e pregunta simpel ken ta Anferney Emerenciana e contesta ta bira. Ya, Anferney Emerenciana ta loke tur hende conoce awor aki como ya capitan di American Airlines pero e Esey tabata ta un soño cu a bira realidad ultimo. Hasta birando un piloto pa American Airlines tabata un soño cu a bira realidad cu fe chikito ya m'a carga cune cu fe mi tres aña mi tabata fascina cu e mundo di aviacion, specificamente e mundo di commercial aviation. Anto temponan bo sa bo ta core banda di heki di airport cada avion cu mi wak ta bisa mi mama mi tata hey Para bani caminda pa mi por wak e avion subi of baha, anto e ora di bai vakantie tambe anochinan prome mi no por drumi. Laat mi interrumpi un rato pasobra mi sa cu laat mi interrumpi un rato pasobra mi ke bai riba e parti en specifico, pero prome cu esey bo nomber. Bo nomber ta un nomber particular, Anferney, y mi ta pone abao pa bo wak, no ta mi nomber, wak abao. Wak kon ta skibi abo. Esei no ta mi nomber no, pero mi ta djis pa the record pa mi splika e nomber aki bou. Anferney Emerenciana. What is that all about? Kon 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 esei a sosode? Tin un splikashon di bo nomber? Well, pa esnan ku tabata ègt fanatikonan di basketball den añanan nobenta, nan lo por konosé e atleta Anfernee Penny Hardaway. Anto den e añanan 96, 95, mi tata tabata fanátiko grandi di basket, foral pa Orlando Magic tempunan ya unda Hardaway tabata hungando. I loke algu hopi hende no sa, aparte di Anfernee tambe tempunan ei tabatin Shaquille O'Neal. Dus mi mama i mi tata semper ta bisa mi, hey, bo nòmber Tabata di ta sea Anthony of Shaquille, pero ya Anthony tabata un tiki mas apart, dus el a end up ta bira Anthony, si, si, si. Okay. Tin un, tin un, un roepnaam, pasobra hopi bia mi ta supone ku hende ta like Anthony, Arferney, nan ta tin variations di bo nòmber, mi ta kere tin even jokes made. Bo tin un nickname ku ta hasi mas sweet of of gewoon Anthony and you got a better deal with it? Well, mi lo bisa den mi famia, tur hende yama mi Anthony, pero na skol. Anthony, ok, Ya, Anthony. anto ya, na skol den den mi social kring tur hende a verkorte na Hala Anfer, microfoon oh sorry. bo dilanti, si, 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 ok, ok, bravo, si. Ya, verkorte na Anfer of Anf tambe hopi amigonan ta yama mi asina gedurende jaren, dus. Pero na trabou ta gewoon Anferney. Anferney, Anferney, ya, ya. Anferney, ok. Mane Anthony pero ku un F. Anthony, ok, alright. Oh, now, now come, now come the real questions or the, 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 the logical questions. Ku bo a kontestá mas o menos ku mi ta komprendé. Na ki momento bo a disidí ku bo ta bai bira piloot? Bo a bisa wor ei for chikito bo ta tene el people wanna become firemen, doctors, astronauts or whatever, exciting things, y abo kier a bira piloot. Pero na ki momento bo a disidí ku daadwerkelijk that is what I'm going to do for a living? Bon, ya, for chikito. mi tabatin fascinashon grandi ku e mundu di aviashon i avionnan komersial en general. Segun m'a krese, m'a keda envolví mi mes den vários aspekto di aviashon. Bo sa, semper mi tabata bai plane spot na airport sinti nan hèki wak e avionnan subi baha. Online mi tabata buska hopi informashon di tur aerolínea, avionnan, analisá nan ku tur esei. Pero tambe por ta un kos ku hopi hende no sa ta ku Mi mi mayornan a a traha den e mundu médiko na hospital. Ah, bo por kere hala ellos si hala microfoon. Ja. Ja. A a traha na hospital pa hopi aña. Anto tambe mi tabata tin un interes grandi. Bo tata ta na laboratorio? No, e tabata traha na OK. Tabata manager di OK pa pa basta tempu. Anto mi mama tabata un verpleegster na hospital tambe. Dus mi semper tabata tin interes médiko tambe pa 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 drenta geneeskunde tabata un opshon ku mi tabata eksplorando. Pero Segun e añanan a pasa, e e mundo di aviashon a sigui krese i krese i krese den den mi interes. Anto mi ta kòrda ku mi di diesun òf diesdos aña mi mayornan a regalá mi e wega di Microsoft Flight Simulator. Anto den esei mi a Big mistake pa nan. Sí, well, el a el a Ami ta wak como e tabata un un early investment pa cu m'a us'e como un tool positiv cu m'a purba aplica di un manera positivo den den forma mi mes como un hoben na unda bo sa bo tabata verdiep bo mes den materianan di di diferente materianan di aviacion pa cu bulamento, aerodinamica, instrument flying cu tur eseinan for paso den e wega mes e por ta hopi realistico. Anto ya for di tempu ei bo ta bo ta kuminsá siña bo sa di IFR charts i i diferente aspektonan di aviashon, weather ku tur esei. E nan mas siña cumulonimbus. Ami ya si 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 tur e terminologianan ei. Anto ku mi diesinku aña mi si ora mi diesinku aña mi tata regala mi un komo surprise un buelo rònt di Aruba den un di avioneta chikitonan. Anto mi ta kòrda bon bon. Nos a subi. Anto e instructor bisa mi, ok, bo mag pone bo man na controls nan, anto bo mag maniobra e avion tiki. Anto una bes bo a pone man na control y bo sa, bo ta haci bo banks links, rechts, tur eseinan, ten mi mes mi di, esaki no ta bay haci pa e rest di mi bida. Anto after that the rest is history. Na unda mi a cuminsa haci mi research pa ok, cua scol mi por bay y ki camindanan mi tin cu cana pa asina cuminsa e parti di un opleiding di piloot. Mi no sa si Emory Riddle ta konosí komo un di e eskuelanan partikular di aviashon pasobra mi tambe kier a bula mi a purba bula ma pero mi sa di esei. Bo a bai esei kua skol bo a bai pa bula pa bira pilot? Bon mi a bai Florida Institute of Technology na Melbourne Florida anto einanan mi a hasi un undergraduate degree den aviation meteorology i hunto ku esei tambe Mi flight training. Dus Ku dos. Kuantu, ku kuantu aña bo kuminsá? Diesshete aña. Diesshete aña. Dus un fun fact, mi a haña mi promé lisensia di piloot promé ku mi a haña mi rijbewijs. Ok. Na Aruba, pasobra na Aruba mi sa ku bo tin ku mester tin diesocho aña. Pa esnan ku no sa, na Merka bo ta haña ku diesseis aña, dus bo por haña, bo bo kore outo, anto hende bo mag huma, bo mag bebe, pero bo mag kore outo, go figure that one out. Dus bo, i pa esnan ku no sa, pasobra por ta nan no ta komprendé e lógika. Ok, pero bo ta ku diesocho aña na Merka, ku diesseis aña bo mag kuminsá bula, pero ku diesocho aña bo mag kuminsá bebe i i huma i tur e kos ei. Ok, so back back pa pa dus yera bo a hasi esei i di diesshete aña pa bo bira un bai un trabou kon kon a bai ku esei i si ta from the first one Ba kies American Airlines of nan a kies bo? How did that happen? Bon, una bes mi a haltu mi licencianan di private pilot te ku commercial, loke por ta hopi a realisa ku bo ta kaba ku bo commercial license ku solamente entre 200 pa 250 ora, anto pa bo por sigui pa un aerolinea nan si 1500 mil pa 1500 ta e e e ATP requirement na Merka dus bo tin ku figure out a way pa pa yena pa bou up bo bo oranan anto e ora ei mi a disidí ku mi ta bai bira un instructor tambe un un flight instructor dus e ora ei den mi di tres aña na universidat una bes mi a kaba tur mi lisensianan mi a sigui verder ku. Mi pa bira un instructor enanan y mi tabata un part time instructor na school. Dus den mainta mi tabata tin mi lesnan di di meteorologie y atmospheric science anto di atardi mi ta na airport ta duna les cu studiantenan sea ta theorie of practical na unda nos ta subi avion bula dos tres ora bin bek anto. It's a very smart way of earning flight hours pasobra nan ta paga basically pagando bo flight hours nan dus eigenlijk It's pretty ingenious decision pa hasi. Si, si. Anto, ya, e studiante ta haña nan ora i mi tambe ta lòg e mesun oranan ei tambe. Dus e ora ei mi tabata instruktor pa dos, dos aña i mei. I e ora ei mi a haña e chèns pa bula pa un kompania ku yama SkyWest Airlines. Anto nan ta un regional carrier na Merka i nan ta bula bou di e, òf ya, e brand di di diferente aerolínea. Por ta bo ta wak nan komo American Eagle, United Express, Delta Connection, tur eseinan. Pero bou di esei e ta e kompania tabata SkyWest Airlines. E un di e regional airlinesnan mas grandi na Merka. E tempunan ei nos tabata kuater pa 5000 piloot. Dus tòg e tabata un size hopi grandi. Anto einan mi tabata mi tabata einan pa tres tres aña i mei. Di cual un aña einan tambe mi tabata capitan na na SkyWest Airlines caba tambe pa un aña. Anto e ora ei na april di 2022 mi a haña e oportunidad asina pa bai interview na Dallas cu American Airlines. Un un opening a habri pa wak i bo di let me try, let me apply for that one. Si, well, loke a pasa ta vooral den den e añanan di covid, tur e aerolineanan a cuminsa duna early retirements na hopi piloot. Anto una bes e mundo a cuminsa habri bek, anto nos ta saliendo for di e e e They had a problem of shortage of Awor nos tin un shortage di piloot. Anto einan a cuminsa cu record hiring di di tur aerolinea na Merca, tur aerolinea grandi, American, United, Delta. Anto casi tur nan tabata Tabata bezig ta hire casi 2000 piloot pa aña. Anto den esey mi ya mi di mi ta purba mi chance. Anto nos ta manda CV aden, nos ta crea contacto cu cu diferente hendenan den den e compania. Anto asina cu hopelijk un dia mi por haña e chance. Anto e chance ey a yega april 2022 na unda nan a haña invitacion pa bay pa bay na e headquarters pa asina haci mi interview cu American Airlines. Even terug, un hende ku ta wak e programa dice, ok, bo a bo a kier bira piloot, bo a gana bo oranan, pero bo tabata biba na Merka of pasobra hopi hende ta studia, djei nan ta bai bek Aruba. So hometown, comfort zone, etcetera, etcetera. Den bo kaso, ora bo a disidi ku bo ta bira piloot, bo no a disidi solamente bo ta bira piloot, Pero bo ta bay bira piloot y keda Merca of bira piloot y ta si paso mi ta wak mi conoce mi audience ta bisa hallo bo ta Rubiano pakico bo no a kies pa bin Aruba y bay bula cu un aerolinea local dus esey ta zona the more cos patriotico patriotico pa bo haci so pero bay bek ora. E tabata un un choice pa keda Merca a nan caba of bo ta bira piloto anto djei bo ta wak kita haci? Bon, ya, den den mi añanan como instructor of ya, na mi na mi backtrack prome ke esey, door di mi mi studie ku mi a hasi den den meteorologie, den e e visa requirements di Merca bo tin loke nan ta yama un un OPT stem extension, na unda bo ta haña 3 aña werkvergunning pa por traha na Merka. Anto via esei ora ei mi a logra drenta pa SkyWest, anto sigui despues ku esei. I ya, e ta algu ku, bo sa, bo ta yong, bo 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 you want, bo ke reach bo potential mas ku ta posibel. Anto e ora ei mi a disidí ku, bo sa, mi mi ta purba lo máksimo ku mi por mi por accomplish na Merka i nan den den pais grandi ku ku oportunidatnan asina. E no ta e no ta un option den bo kabes ku okay mi at one point bo haña bo tin ku overweeg bo haña òf un oferta òf bo di pa mi bai haña un oferta na Merka laat mi pone un oferta na Aruba i wak kua mi ta haña promé òf kua ta mihó òf bo di no bo no Aruba was ku tur rèspèt pa hende na Aruba Aruba was never an option, which which is okay, mi ta comprende completamente. Um, e no ta un option at one point, of e ta un option, pero esun di Merca ta un better option pa bo hasi. Ja, e, e, e semper tabata un option. Mi nunka ta deskartá ningun opshon ku lo por presentá na mes den bida. Ya, e tempunan ya nos papiando entre 2013 pa 2018, 19, ku tabata tin aerolíneanan komo Insel Air, si ku mi Tiara Airnet a stòp operashon tempunan ei tambe. Anto ya, e e loke Uncertainty, uncertainties, uncertainty sorry, security. Korekto. Anto mi ta kere pa via di e e e uncertainty e pa ku mundu di aviashon den den regio. Mi di bo sa mi ta bai purba lo máksimo pa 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 ye pa yega e máksimo potensial ku mi por haña den na Amerika. Pasobra ya mi ta kere hendenan ku ku konosé mundu di aviashon nan sa ku ku e aviation industry na Merka ta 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 one of the greatest ku tin. Even terug pa Aruba mi konosé su mayornan bon, bon su tata mi konosé hopi bon. Shon di hende, verio, bo ta ei? Awo mi sa ku nan mes a mete la pata dor di duna bo e software di Microsoft. Dus si no, si nan duna bo un doctor's kit pa bo hunga doctor, por ta bo bai esei. So, nan a disi, bo a disidi esei. Ok, uno, dus nan, bo no ta bai den nan line of business. I pa kolmo number dos, You're not coming back, you're staying there. Kon kon bo mayornan a vat op esaki? Ja, mi ta kere um, e no ta fácil pa, pa ningun mayor di imaginá ku bo yu di apenas 17 aña ta bai biba un otro pais um, su so. Um, Kon e konversashon ei a bai? E konversashon, ja, el a kuminsá oké ku aki 2 aña mi ta kaba mi havo aki na Aruba, anto a yega ora pa nos kuminsá eksplorá e opshonnan na unda mi ke studia, kiko mi ke studia, anto Un aña promé ku mi a slag nos a bishitá e campus di di Florida Tech. Anto nos a haña full rondleiding, anto nos a papia ku diferente profesornan enanan. Anto na final di esei mi di mi ta kere akinan akinan mes e ta bai bira. Anto mi ku singun sin niun duda mi mayornan a a tabata on board ku e desishon ei i a Tabata hopi supportive pa ku ku e trayekto ku mi a disidi ku mi ta bai kuminsá na e skol einanan. Dus. Ok, in the meantime bo a apply, bo a warda and then what happened? Bo a haña e call obviously, bo obviously bo ta trahando ku nan awor, dus tur kos a bai bon, pero kon a bai ku e parti ei ora ku nan di boso pensa ta pa hasié ta uno, kuminsá e proseso ta otro. I hañele ta henter un otro ballgame. Kon a bai ku e parti ei ora ku bo a realisá ku they want you, they got you and now it's for real? Ya, ya, e ta e tabata un un momento ku Surreal. Un momento surreal, si, e palabra ei mes. Ku mi ta kere te di djawe mi mi ta bisa mi mes, wow, bo sa ku por ta tin dia ainda mi no por kere. Paso e ta algu ku Ya, bo no ta, bo no ta skucha hopi. Nan a yama bo gewoon, kon, kon esei ta kon a bai? Wel, e tabata un, mi ta kòrda e tabata, mi tabata na Chicago e tempunan ya, anto mi a haña un email, anto segun mi email a drenta por ta par di dia despues, no, gaña, e invitashon pa e interview a drenta un anochi na aprel, anto e ora ei esei esei kaba a pone mi over the moon ku hey mi haña chèns pa bai interview, anto den e proseso di hiring process di American bo ta hasi bo interview, anto. Sorry mi ta interrumpí, dus djis e echo so ku bo haña un interview paso Era mi por comprende nan tur ta interview pasobra it's American Airlines. American Airlines ta asumi una aerolínea hoki mas grandi na mundo. Ok? Miles di ok. Dus pa bo haña un interview so caba is a big deal. Si, si. Anto e temponan ya nan tin miles, sinku, seis, shete mil application on file pa pa bira piloto enanan. Anto pa wòrdu skohí komo pa pa wòrdu invitá pa bin hasi un interview enanan tabata algo increibel. Nervous? Sí, claro. Mi ta kere e nervionan tabata ei, pero e tabata mas bien un nervionan di, hey, mi ta prepará pa e oportunidat aki i mi ta kla pa duna lo máksimo di dje. Ora bo haña e oké ku bo ta in? Ya, esei tabata, mi ta kere te di djawe un di e mihó dianan den mi bida. Bo ta pasa e e interview process i nan, anto dje tur e kandidatonan a ta trese nan den un otro lokatie, anto nan ta bisa, oké, Tal, tal, tal hende, bini aki, tal, tal hende, por keda, pero bo no sa kiko ta e motibo tras di esei. Entonces e ora nan ta separa nos, anto a resta un grupo di nos tabata por ta ocho, seis, si ocho hende ni. Anto e ora e e directeur di hiring di American ta cana drenta e ta bisa, Congratulations, you've been selected to be A pilot. a pilot for American Airlines. Anto What went through your mind at that moment? E tabata ya un momento hopi alegre. Bo ta pensa bek riba e mucha chikitu ei di tres aña ku ta sinta na hèki di airport aki na nan a ta bisa, hey, wak kon leu bo yega. Anto wak kon tur e esfuersonan ei ku bo a pone tur e añanan ei was worth it. Kiko ta e sakrifisionan ku bo mester a hasi pa bo yega einan? Pasobra bo no ta merikano, bo ta na Aruba, bo tin bo mayornan, solid kinan. Mi no sa si bo tin pareha o whatever, pero bo tin un life. Anto hoki bai a trabou na Merka, bai a trabou ku American Airlines. Bo mester hasi hopi sakrifisio pa pa bo por make this happen? Si, ya, e ta, mi ta kere ku tur kos den bida, sakrifisio ta un parti ku bo tin ku bai pas dor di dje pa pa loke bo kier den bida. For, mi ta kere saliendo for Aruba ku djishete aña riba su mes ta un sakrifisio grandi, bo sa, bo ta den un vormingsperiodo komo hoben ainda, pero bo ta bai sakrifiká un parti di bo pa bisa, hey, mi ta bai tuma algu na serio, na unda mi tin ku bai hiba un sierto struktura di bida awor aki un edat yòn, na unda ku ya por ta mi no por bai sali tur wikènt pasobra awor mi tin ku bai mi mester drumi trempan pasobra mi tin ku prepará pa un buelo e wikènt ei. Mi ta hasiendo dos opleiding pareu ku ku no ta fásil tampoko, ta tuma hopi ora di bo. Anto pero e ta algu ku mi a komprendé hopi trempan den den e komienso di e trayekto ei. Anto tambe meskos. Despues di par di aña, hey, awor aki ainda mi ta studiante, pero mi tin part time job como instructor tambe. Awor bo tuma un extra responsabilidad pa no solamente pa bo mes, pero pa otro tambe, paso abo ta responsabel pa e persona banda di bo ora bo ta dunando les den avion. Y despues e siguiente stap pa bisa, hey, mi ta bay traha cu e compania aki Skywest Airlines, cu ta anto e base tabata na Chicago, cu ta te ariba ya den friu, na unda bo ta mak mei temperaturanan di 20 bou cero cu ta. Studio na St. Louis. Yes, precies, si, si, si. The Midwest is the worst. E ta. Hot summers and very cold Si, winters. precies. E ta, e ta full un otro clima cu mi ta kere mi nunca a custuma y mi ta kere mi nunca lo custuma tampoco. Dus. Bo sacrificionan cu bo ta haci, ok, kico ta e e e pluspuntennan? Bo tin plus y bo tin minpunten. Ban prome pa e pluspuntennan. Kico ta e pluspuntennan di ta un piloto pa un aeroliña mericano? Kico ta kico ta nan? Bon, mi ta kere e pluspunten pa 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 un piloot cu ta di di American Airlines e ta, ya, e ta e un di aeroliñanan grandi. Of aeroliña di Merca. Un commercial airline. Pero den casi babay Dios di bia, the God of all gods. Sí, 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 sí. Sí. E ta, ja, mi ta kere pa, pa de, e, e, e industria di aviacion uh, na Merca, mi no lo bisa ta esun mas stabil ku tin, pero si bo kore kompar'é ku otro re, regionnan, e ta mayoria parti stabil pa ku um, e, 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 e ekonomia mundial. Ja, sowieso ta tin momentonan ku bo ta tin un dip grandi, nos ta pensa bek Sa 9/11, e financial crisis 2008 asina, pero awor aki ta mustra ku relativamente kos ta ganando stabil. E network di di American Airlines, bo tin 6000 buelo pa dia. E respet ku tin nan bo ta di American Airlines. Ya, ya, precies. E ta open, door opener. Ya, korekto, korekto. Dus bo ta bo ta bishita i bula pa diferente pais, diferente regio rond di mundu. Every ups has its downs. Kiko ta e downsize of down e downside di ta un piloto pa un pa American Airlines? Ja, mi ta kere por ta e no ta relaciona specific na American Airlines, pero e e e e trabou di ta un piloto tin su sacrificionan pa cu bo bida personal. No ta tur anochi bo ta na cas. Bo ta bai tin bo ta bai pasa hopi dianan di fiesta y pensa Pasco, Easter cu tur eseinan trahando. Bo schedule no ta tur ora regular. Tin dianan bo ta bula parti maintanan hopi trempan, tin ora bo ta bula partinan di oranan anochi lat. I esei ta bin kuné ku por ta bo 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 patron di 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 drumi no ta regular ku por ta hopi hende kustumá kuné ku ta traha por ta ocho di sinku. Bo patron di come no ta regular hopi bia tin ora tampoco. Pasobra ya, e ta dificil pa bo por haña un desayuno 3 or di mardugá pa cuminsa traha. Dus mas bien ya, e bida personal ta un sacrificio grandi pa cu e trabou di. Unda bo ta station awor aki señor Aksa? Bo ta na Dallas mes of bo ta bo ta bo ta bo ta un piloto exactamente Miami anto? Dus mi base awor aki ta Miami. Mi base ta Miami anto fe comienzo na American mi base ta Miami anto mi ta kere ta bai te nan pa e resto di 35 aña tambe. Ora ku nos a konosé bo, ku bo ta traha ku American Airlines, bo no ta kapitan ainda, segun mi. Mi tin asta e video ku bo promé buelo ku bo yega Aruba komo komo kopiloto. E diferensia di ta un captain, obviously salary, pero e responsabilidat, ora kon diferente Other than the obvious ku bo ta in charge, gezagvoerder, e diferente pa e mindset diferente pa bo mes, kon e ta? Bon, e ta, bo ta haña bo mes awor aki den un posishon na unda abo ta enkargá ku ku e operashon di vuelo ei, abo tin e verantwoordelijkheid di. Kuantu aña bo tin? 29, mi ta hasi 30 otro luna. And you're a captain? Ya. Precies. How unusual is that? E ta. Mi ta kere loke hopi hende no sa awor aki na Merken di 16.000 piloot ongeveer, menos di 50 of 60 ta un kapitan anto bou 30. Di un tipo di buelo, di un avion? Di 737 Airbus, si, si, si. Dus mi ta den minoria. Awor e e responsibilitiesnan ku bo tin ta enorme pasobra abo ta in charge di henter avion, abo ta disidí e momento ei, toren bo bisa whatever the hell they want but you're the end responsible pa e pasaheronan, pa e avion. Kon e preshon ei ta traha riba bo? Bo tin ni 30 aña ainda. Bon, bo no ta wak komo per se preshon. Tin tin maneranan ku bo ta ku bo ta pak aan diferente situashonnan. Anto esei ta bini bèk na bo training ku bo ta pasa dor di dje. Mi a kaba di kaba mi training di kapitan. Unda mi tabata 2 luna na Dallas. Anto ya, bo ta pasa simana largu den simulator. Anto bo ta pasa di den den diferente Buelonan simulá ku ban bisa bo no lo haña bo mes fásil den dje, ban bisa ku ku engine failures, cabin depressurization, wind shear escape maneuvers. I pa pasa tur esei? Tur esei, bo tin ku pasa tur esei. Anto e e nan nan ta prepará bo bon pa pa kualkier situashon ku bo lo por haña bo mes den dje. Oké. Awor ei mi ta nos ta ta kombersá off the air i mi tambe a ta di afortuná di a Bai Dallas y train pa un ticket agent, my first job 40 aña pasá, ok. Y einan mi a bis'é tambe cu einan ta unda cu mi a haya respet pa e cabin crew pasobra nos ta kere cu nan ta glorified waitresses of waiters whatever y e cabin crew y einan mi a siña cu it's 10% serving anto 90% emergency. Dus nada mas ya respetá nan. Back pa bo stress y back pa bo preparation. Como te sinti bo? Bon, relax. Mi ta kere tur ora mi ta na Aruba mi ta mi ta relax. Mi ta kere ora e stress ta ta baha. Bo ta Rubiano, bo ta keda na Aruba awo. How does that work ku bo ta lucky ku bo pasobra mi sa ku bo tin domestic flights. Mi sa un poko di aviashon. Bo tin domestic flights, bo tin international flights i no ta ken ku ta ta haña e ruta pa bula bai sierto kaminda. Ora bo idioma mester ta ei, sierto kos bo mester ta ei. Kiko ta ta rekisito òf kon bo logra pa bo haña esaki ku bo por actually fly home, letterlijk fly home. Bon, e ta manera Tito menshoná bo tin domestic flights ku bo ta hasi di Merka, bo tin e international flights nan i tambe bo tin e buelonan pa ku loke nos yama mountainous terrains ku bo ta bula den airportnan ku ta rònt di seronan haltu. Nos por pensa bijvoorbeeld Medellin òf San Jose Costa Rica òf Bogota. I tur eseinan tin nan kualifikashonnan ku bo mester tin tambe. Pero komo un piloot di American na Miami bo mester tin of ya bo ta getrain pa tur e diferente regionen ku bo ta bai bula na dje. Pasobra bo tin ku den e área hopi lihé. Juist, precies, precies. Si, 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 si. Dus eigenlijk abo bo bula bijvoorbeeld bo ta qualified, certified qualified, certified ta e palabra mi sa. Ku bo mag bula no solamente Aruba pero nan bo manda bo bai Colombia bai tur e lugarnan leu. Den region aki. Dus i can you pick and choose your destinations i bisa ke mi por bai Aruba i kon hopi bo por bin Aruba? Bo por, pero e ta basá riba loke nos ta yama bo seniority. Anto, dus bo ta imaginá Ku bijvoorbeeld. 30 aña bo no tin, bon, bo tin den bo kaso, pero. Ja, komo first officer mi tabatin un high seniority na unda mi por a letterlijk kies, hey, mi ke siman ke mi ke bula ei, mi ke bula ei, bula ei, pero ya awor ke komo bira kapitan, mi seniority a baha full bek atrobe na unda mi ta riba reserve, un manera di bisa mi ta on call, dus mi no tin ègt un escogencia pa disidí unda mi ke bula pa e siguiente, mi lo bisa un pa dos añanan, pero segun tempu ta pasa bo ta. Subi mas alto den e lista na unda bo ta haña mas di bo eerste keuze dan pa ku bo schedule. Un pregunta ku a kon pop up awor aki ta e downfall i upfall upside di e bo trabou. Kiko ta e e downside di un di pasobra Kaplan bo pensa there is no downside bo ta freaking doño di avion e momento ey letterlijk tan teken ta den aire. Kiko ta e downside di ta un captain? Kiko ta e downside di ta un captain? Ya, mi no ta kere, personalmente mi no lo bisa lo tin un downside. Mi no ta kere niun hende ta bira un piloot pa no ta un kapitan. Ok. Un, un, So un you frase ku nan ta bisa hopi den, den aviashon, of hopi aerolíneanan ta bisa den nan hiring practices, nan no ta hire un first officer of un Ku no ke co-piloot. bira, ku no ke bira piloot. No, nan ta bisa, we, we, we don't hire first officer or co-pilots, we hire capt, we hire captains, we hire future Ok. captains. Dus Dus, si bo, si bo, si bo Bo no por bisa ke mi ta bai bira solamente un flight officer y nan mester sa esei on the record for momento ku bo solicita. Dus tur hende ku ta un first officer at one point must be able y awor bo no na kaminda bo bisa bo sa kiko eh mi a gusta e kuenta mas tu mi a gusta e right seat aki mi no ke bai den e left seat. Is that even possible? E por, pero tin situashonnan na unda e aerolínea por dikta ku hey nos mester pa bo bira kapitan awor aki. Pero tanten ku bo mester tin sufisiente staffing den aerolínea, hende por tin nan choice pa disidí ki ora nan ke move pa e stoel links. Nos a kombersá basta un rato pasá promé ku nos bai den e yar, anto un di otro storia ta ta ku bèrdat mi tambe a tuma e practical part di teoria y pero ya ora bo mayornan no ke paga pa bo bai it's unsafe whatever. Mi pregunta basicamente ora ta un otro persona ku ta mirando e programa aki un mucha of un mayor ku ta bisa hey there's something for my son mi tambe yu tambe por bijvoorbeeld e tambe e por ta un un Anthony Anthony of un un Edward Chang bijvoorbeeld. Kon realístiko e ta pa un arubiano otro tambe yega unda bo yega i kiko e mester? Kiko ta bo lo konseh'é a base di bo propio eksperensia? Bon, e ta, mi lo bisa nada no ta imposibel den mundu aki. Bon, e tur kos ta kuminsá for di trempan pa ku bo disiplina i bo preparashon ku tur kos. Si bo tin un meta bo dilanti, Semper mi ta bisa hende, hey, mantené disiplina i determinashon pa asina kumpli ku loke bo ke kumpli den bida. I si esei ta pa bira un pilot òf e por ta bo ke ta un pilot pa American Delta, loke sea, semper mantené bo mes riba e trayektoria positivo pa asina bo kanda e kamindanan pa yega unda ku bo kia. I Esei tambe mi ta, esei tambe mi ta e mensahe ku mi ta brinda na tur e e muchanan ku por bisa ora mi bin Aruba ku mi ta hasi bijvoorbeeld presentashonnan na basisschool of of voortgezet onderwijs tambe mi ta bisa nan ey semper make sure ku ku bo tin bo meta bo dilanti i i tene bo mes na loke bo kier den bida paso na final di dia you you're the one that gets to decide. What I take from this, di tur loke bo a bisa ora aki ta, it's not about if you have money, if you're loaded, or at least of bo tin tempo. Pa mi e ta suena mi mirando, scuchando loke bo ta scucha, bo bisando y mi sa di e business, it's all about discipline. Tanten cu bo no tin e disciplina, don't even think, bo por tin e placa, bo por tin tur cos, pero Meskos ku un otro persona mi tin masha rèspèt pa e motibu di su disiplina di su mayornan, de Zander Bogaerts. E ta einan ainda pasobra di su disiplina. I di loke mi por sinti di bo komo hóben, ni e trinta aña ainda, pero then again e ta yu di Verio. Verio. Hopi disiplina, un manera shon di hende. Dus básikamente bo mensahe lo ta si bo no tin disiplina, Don't even think about it pasobra na kaminda bo lo kai. Ja, pasobra bo tin ku imaginá bijvoorbeeld. Den e bida diario ora ora bo ta bula avion bo ta ripiti e ta hopi routine dus bo ta ripiti hopi kos tur dia pero bo mester por hou bo mei hou bo mes bij strak na e hecho ku djis pasobra bo ta haciendo e mesun kos tur dia bo mester zorg ku bo ta volg e stapnan precies manera nan mester ta bo no por bisa ah awe mi no ta bai haci e manera ey aunke mi sa e outcome lo ta bon. Shortcut. Shortcuts don't count. Shortcuts don't count. Finalmente tin algo ku mi no a puntra i ku bo ke get off your chest ku tòg ta importante ku bo ke laga atras i mi ta fasiná di avion mi a wak tur tur e movies ku por a wak esun mas realístiko obviously tabata Captain Sully pa mi ora bo wak e konei. Is that a motivation? Is that like, oh crap, that can happen to me too? Am I prepared to land an airplane on the... Does, eh, but does that go through your mind? Ja, mi ta kere tin cierto Can cos. I do it if I was... Algo así, bijvoorbeeld. Si, si, si ba, ja, bo nunca lo sa te ora bo haña e situacion ei. Anto bo ta rely ora ei riba bo bo knowledge i bo skill i bo preparacion i bo training pa pa zorg ku bo tin e best outcome posibel. No ta tur Vuelo ta mesun kos, no ta tur piloot precies ta mesun kos, pero nos tur ta ta equipped, qualified pa asina make sure ku nos tin e safest flight i i the safest outcome every time. Mi sa ku e programa ta mei ora, ma pas'é kaba, pero mi ke djis hasi un of dos pregunta mas si bo ta permití mi. Kiko ta e kos trabou, e parti mas difísil di ta no piloot? Di ta un kapitan? Ki ta parti mas difísil di esei? E parti mas difísil di ta un kapitan? Mi ta kere por ta loke hopi hende realisá komo kapitan e ta awor aki e e flying part ta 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 vanzelf. Esei ta bo sa bo ta dominá pero awor aki bo ta haña bo mes ta coordinate of The buck stops with you. The buck stops with me. Anto awor aki e ta keda na ami pa make sure ku ku tur kos ta kanda manera mester ta i den in the safest way possible tambe. Ban bisa e por ta air traffic control delays, e por ta mechanical delays, e por ta ban bisa passenger issues ku lo bo por enkontra bo mes kuné. Anto e tur esei ta ta bini bek na abo pa hey Tuma e best decision in the moment pa for the safest outcome. Are there moments ku bo ta bisa, my God, ken a manda mi hinka mi den koki? Mihó mi a habai gewoon bira algu mas simpel ku mi no tin ku mi ta clock out at five and go home. Tin momentonan ku bo ta tin asina? No, mi ta kere no tin ningun dia ni maske kon largu e dia por ta, ni maske hopi delays, mal tempu ku nos lo por enkontrá. What makes you come out, what makes you come out of bed i bisa, I'm gonna do this again? Mi ta kere gewoon e pashon pa e e e trabou i e mundu di aviashon i bula i bula avion. Mi ta kere e ta hopi hende ku por ta ta hopi envolví den e e mundu di aviashon lo lo bisa ku hey e e amor ku bo tin pa e e loke bo ta hasi einan ta no ta Si yega bo no nada hasié serka pa dje. si bo no hasié pa amor no hasié No no hasié mes. no hasié komo un trabou. Korekto mi ta mi ta bisa tur hende esei si bo ta bai drenta e mundu di aviashon i bo ke bula avion zorg ku bo ta Make sure you really love it. Awor si final bo por laga nos ku un anecdote ku a pasa bo sea bon of malo ku bisa man damn tin algo asina? Na mi pensa hmm mi ta kere miho mi no menshone ya for liability reasons pero. Alright anyway mi kier a gradisi bo. Pasobra bo ta haciendo algo pa famia, pasobra bo ta biahando on the ball. Cuanto tempo bo ta keda na Aruba cada bes ora bo ta kinan? Bon, tur luna mi ta na Aruba. Cada pasa un, dos siman mi ta na Aruba bai bin. Dus. Bo ta keda dos, tres dia of? Dos, tres, cuatro, cinco dia, depende e schedule cu mi tin. Pero mi ta, mi ta hopi na Aruba mas cu hopi, hopi, mas cu loke hende ta kere. I mi sa cu tin cosnan cu bo no por haci, ma mi sa bebe prome cu bo biaha. Den eseinan. Ok, awor si mi kier agradeci bo di a bin nan, ma e hopi informacion y mi ta sa kiko ta pasa, mi ta pasa mi ora, pero it was very interesting y mi ta felicita bo di corazon, bo ta un hoben cu hopi hende por siña di dje, djis e disciplina pecha af pa bo y cu Bai largo, do it good, anto I'm very proud di por tin bo aki den. Keep it up y si bo tin un mensahe pa esnan cu ke haciele, this is your chance. Look in the mic and tell people. Bon, masha danki atrobe Tito pa e. pa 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 kompartí e momento aki ku bo i mi ke bisa djis danki na tur pueblo di Aruba ku tur e sostennan ku mi a haña den tur e añanan aki. E no ta solamente e sostennan di mi mayornan, sosten di mi rumannan, parehanan, famianan ku tur esei, pero danki na kada un hende ku mi lo por a interact kuné den tur mi añanan, fe fe kleuter te ku unda mi ta awe. E no ta solamente dan e no ta solamente ami ku a make sure pa mi ta e persona ku mi ta awe pero mi ta bisa danki na tur e maestro e maestranan di skol danki na tur e coachnan di futbòl danki na tur e amistatnan ku ku mi tabatin i e no ta solamente un logro pa mi pero mi ta spera ku e por ta un logro ku nos tur komo rubiano por kompartí ku hey aunke nos ta bin di un isla chikitu ku nos por kumpli kosnan grandi den e mundonan efo. I could have said it better. Mi mas, thank you. Tabata um, un persona ku mi ke konsiderá komo amigo wo, Anferney, Anferney um, Emerenciano. Um, um, gradiciendo bo abo ku a mira e programa aki. Mi ta mi tin logro ku mi trese hendenan aki den. Duna nan, saka informashon for di nan, kompartié ku bo. Usa e informashon ku mi duna bo di un forma responsabel. Share it. y haci bon uso di dje. Pa ora aki esey ta mi programa. Mi kier a gradici bo y pasa un feliz anochi y te e siguiente oportunidad. Mi nomber ta Tito Laclay. Te despues.